Kuku rahvas, siin Jaan ja Egert ning Mari ning meie oleme Team Egert siis ja see on siis FTB episood õigemini 2. Et liikusime edasi veidike. Ja nüüd me liigume veel edasi. Otsime kohta, kuhu ehitada baas. Kõige parem ajast üldse tuleb laager üles sättida. Sest tuleme selle... Nii, üks tõik siia, teine tõik siia, sina saad siia magamiskotti. See on siia, kas paneme lõkke ka või? Ei ole vaja. On ikka. Nii. Tavai. Et ma ei tea, kuidas Jaaniga on, et palju tema üles laadin neid osasid juba. Meie teeme niimoodi aeglaselt. Ei, ta ei ole üles, see oli ühtegi laadinud. Sellel hetkel jah, kui me teeme, siis ta ei ole. Jah. Nii, et ärge pahanda, kui me käime nagu ei filmi ja käime mingi mainimas. Et ma usun, et seda on suhteliselt igav vaadata, kuidas me seal mingi maalpunde vedame. Ei ole vaja mingeid 45 minutisi videosid, kuidas me otsime Ironit. Näed, siin on üks kämper. Oh my god, kuule see... See on normalt hea, kui otsida lõhkud hästi palju. On jaa! Luhuma krääsi või? Ja treidi memera. Palju sul on neid siide? Minu arust ma viskasin kõik ära oota. Mul on 4. Aga mul on 10. Vaata, kas ta on väike? Väike rohi on. Aa, muidu ma tahtsin öelda, et ma reisin natuke edasi ja ma leidsin seal tõe village'i, Mava Berrit. Veel ühe? Jah, selle küla. Seal on liiva küla. Okei. Et seal on midagi, pole mõtet sinna minna. Aga mis pajamisse sa tahaks teha nagu? Mitte lume. Kukaud, hoid kui umal. Oh, seal on jälle üks village. Nalja teed või? Mida värki? Oota, tule korra siia. Mida asja on jah? No, tundub siin on see village'i, see spawn rate on tõstetud. Ma käivad mingid väikesed läheks paikid läbi, ma vaatan video settingud üle. Ma ei tea, faari peal on pilved lülitame välja neid ussavana, kus nüüd lõi läägama. Ma panen medium peale või? Või faari? Mille? Selle. Jah. Okei. Tavai, paneme medium peale. Mida see? Ah, see on mingi niidab muru siin. Jah. Ossa vana, kus läägab? Tõesti metsas. Võtta, short, tiny, far. Ma ei saa meidu, mida mängida momenti faadi. Kas me lähme tõesti metsas? Mingid läägspaikid tulevad kogu aeg sisse. Kas me lähme... Jah, mul ka. Kas me lähme sinna tagasi või? Selle tüübiga treidu? Võiks minna küll. Sina lähed, ma annan sulle kõik oma siidid. Palju sul on? Palju vaja oli see? Mäetad 24 või? 21 äkki? Siis mul on 25. Mul on 19. Näed, võtta kõik. Ma olen nii kaua siin villages ja... On siin üks raviin. Paistab, et... Noh, minimingi raviin. Vaata, mis need villagerid tahavad. Seda kana. Tuttudu. Meil ei ole vist väga mõtet selle koduga kiirustada väga hullult või on? Ma ei tea, kui me mainime ja teeme mingid värke enne kui me kohale jõuame, siis ei ole. Ma leidsin vaata, sellel ühel kanal oli see More Creaturesi kilpkond peas. Ok. Et ma lõin ta maha. Siis sain kilpkonna. Jeremy. Vaatan. Kaardi pealt, kas kuskil on lähestikus. Paistab, et ei ole midagi. Oh, ma leidsin mingit. Jes, ma leidsin neid. Blackberryd on mustsõstrad või? Ei. Vist. Ma ei võib-olla on ka. On küll tegelikult. Okei, ma leidsin neid põõsaid. Et nüüd me saame oma põõsa kogu uuendada. Mhm. Oota, neid põõsa... Sa käisid juba ära või? Jah. Palju sa said? 2. Väga hea, väga hea.
liigume edasi siis. Kas mõni villager ei tahtunud midagi? Tahtunud, head. Vaatame, tahtunud. Head emeraldide eest. See tahtuma. See, oota, siin on see maja. Ah, see on see pistoni villager, kelle annab mingi unik pistonid, siis ta annab sulle. Midagi vastu. Aga igatas, ma võtan neid kaasa, need on need... Pätte. Jah. Oota, tule korra eest. Ei, tegelikult ma ei võtta teine kord seda lauda kaasa. Destroy the box. Teil on oma backpacki nendega. Nii, korras. Seal üleval on midagi. Villager. Villager. Sul hangariga on hästi või jämasti või? Tegelikult on halvasti, sest mul on palju toores toitu. Tead jah, võiks teha selle, võiks flint, võiks teha mingi ajutise kämpimiskoha, et liigume edasi, ei, ma ei tea, me võiks nagu, segadus, et põhimõtteliselt nagu, kui me teeksime selle uue lõkke on ju, uut sorti, mis nagu annaks meile mingi kuut asja saaks korrak küpsetada. Yeah. Et siis, ja siis samal ajal ise mainiks see. Ja see oleks päris hea, aga kas liigume edasi või? No... Aga kuidas seda lõket teha? Meil läheb tavalist lõket vähem, mis meil on olemas on ju. Ja siis kolme furnace siit. Aa, no teeme ära ja siis äkki mainime. Siin või? Jah, siit Ravenist saab alustada. Oota, ma leidsin parem koha. Siin on sügavam mainimiskoht. Ok, aga paneme lõkke. Ei, sa tee neid tavalisi ahjusid kõigepealt, kui sa saad. Ma vaatan igaks juuks üle, kuidas seda tehti. Olemas. Nii. Tavaline. Ah, nelja läheb vaja. Minu viga. Minu viga. Siis ma pean mainima. Ei, mul on. Kui sul sa mulle crafting table saaksid tuua, siis oleks väga hea. Sa oled seal! Tule siia! Tule siia, noh. Ma ei jõua ka siia, kus sa nüüd kadusid. Mida? Siin raviinist ei lähe ja mida? Tervist. Sul on ainult seda kursorit näha. See on terve. Peab midagi ära viskama. Fuck. Mul on nüüd viis neid juba ahjusid. Kurvast. Oota. Pane crafting tabel maha. Plus. Plus. Pane crafting. Vaata, võlu ahju. Näed, multi-cooking campfire. Kohe rohelise tulega. Vau! Nüüd kordi oma lõkke üles, või see, üles see lähme sinna teise mainimiskoha juurde. Ma lõtsin parema. Sa võid siia ka jääda. Oota! Sa võid üksi siia ka surra. Ma ei ole üksi, siin on villager. Palju on, et te selle villageriga. Tal on hästi ilusad kulmud. Ja lastel tulevad ka hästi ilusad kulmud. Mis ta nimi on? Umpa. Humpa. Ei. Kuule, tal on sõpru veel siin, kes istuvad ka seal augus. Oh, siin on kolm tükki neid kohe. Kõik on nagu eri retardid. Need tüübid väärivad surma. Sa võid sinna kohta minna, mul tuli see rääk. Tavai siis, me käisime mainimistripil ära, et olime seal üks, ma ei tea, tund, poolteist, edukas. Kaks. Edukas, jah. Saime palju ironit. Et meil jätsime nüüd ironi sinna, kus see piik on seal on. Ja nüüd me lähme selle pilve järgi sinna päevasse. Et tavai, võta endale building block hästi palju kohta. Sul on või? Mul on... kolm stäkki. Kuule, anna mulle pool stäkki, sest
Mul oleks hädasti ka vaja. Jah, tänan. Nii. Nii. Lähme täpselt selle alles, ma saan vee sinna panna. Ah, siin on juba vesi või? Ei. Et see pilv on seal, siin on väga muhe. Miks sa sinna asutad vett? Ei, ma ei võta vett, ma ei see pilv täpselt on. Miks sa sealt lähed? No, ma ei saa aru. Pilv on täpselt siin, mul peab kohta. Ei ole. Ei ole. Ma olen null. Jah, siin on tõesti. Nii. Ei, või on ta seal pool veel või? The fuck? Siin on. Minu arust on ta... Liiguta sa otsa üles. Liigutangi. Mis siis? Ta vist on. Kui see pilv hakkab alla pool tulema või? Ei hakka. See on olnud või. Ma hakkan minema hulluks, ma kardan. Et, oota. Aga võta vett üles ka kaasa. Ah, tegelikult siin hea võtta. Ma jätan natuke alla ka. Nii. Tavai, hakkab minema. Millari mine. Et, ma tahtsin seda rääkida. Me Mari õigemini avastas, et koobastest leitud põõsad, mis on väga loogiline, et need tekitavad aireni, toodavad õigemini või tina ja koopi. Põhimõtteliselt nende peal kasvab ja siis need saab võtta. No nii. Oota. Kuule see pilv. Issand! Anna mulle veel blokke, mul ei ole. Ma ei taha alla visata. Sul sõid täitsa otsa. Jah. Oota, võtta kõigepealt need. Tule minu kõrvale. Said või? Jah. Nii. Ega mul ka väga palju enam ei ole. Ei ole või? Võtta need. Mul on... Sa said. Mul on häda juhul. Anna veel nüüd. Või ma ei saanud ühtegi. Ära üppa, see just annabki sulle. Nii. Üppame. Intense clicking. Cookie clicker. Võist tahtsin sama öelda. Nii. Mul on otsas oota. Aga oota mind! Mida värki mul on ka otsas? Mul on iron ore. Ei, mul on puitu. Mul on puitu. Okei. Mul on ka puitu. Ma ei uskud, et see, mis layer me oleme, saad, me oleme mingi 200 blokki. Kuule, me ei tohi alla kukkuda. Üldse. Ma usun, et see pilv on seda väärta. Aga siit näeb päris kaugele. Mina ei näe, ma olen nagu kõik all on udu. Oota. Suhteliselt creepy. Ma saan seda lüüa. Oh jah, ma... See otsa just! Võrri natte. Pilv, mis? Kas pikeks iga või? Ei, võib käed ka, aga ma pean enda pakki panna. Ära, vaata, üks oht on see. Sa läbi ei kukku siit, aga sa oled nagu lihtsalt see sees. Okei. Et see on vist pinge. Ja sa langid mõeldi kergelt. Mul on mingi haige hirm praegust, et siit kukku. Mini heart attack. Oh my god, kui... It's so fluffy, I can die! Nii, kogume kõigele. See on nagu glowstone kogumine. Ainult kaks korda jubedam. Jaa! Mul on toit ka praegust. Kas ma saan nagu kõrgemale ka hüpata, mis mitte? Rõeta mid palud siia. Nüüd siin on üks leir veel peal. Kogu me kõik on ära. Pilvs. Oh my god, oota, ma mõtlen, kas siia telki saaks peale panna. Ei saa vist. Ehitame oma maja siia pilvedesse. See ei ole just kõige mõtekav idee. Just farmid oleks just piim. Jube! Mõtla, kui ma lükkaksin praegust.
Ah, siis oleks Let's Play läbi. Oh! Mida sa oled teinud? Oh! Holy! Ma panen sulle... Ma saan! I got this. Eh, niimoodi. Holy, ma mõtlesin, et praegust sa nagu oleksid tegelikult okunud alla. Nii, võtame neid ka ära. Nii, alla saame vist hüppates. Ei, oota, võtame maha, ma panin ironit ja kõik need on koledad. Ma ei viitsi minna alla tagasi. Aga ironi ma võtan ära. Jala! Ah, nüüd ma... Elus! Nüüd ma näen ka. Oh my god, kui hästi siit näeb. Jee, ma olen elus. Väh? Kreeper. Kas ma hüppan... Ma ei tea, kust hüppata. Võtta võtta, see on üks kreeper. Kas siit all... siit vä? Ma ei saa öelda. Nii. Ok. Jah, hüppa mööda seda seina, aga ette võtta seal poole. Siin oli kivi! Really? Ma just tahtsin öelda, et seal on kivi! Pergale. Sa hüppasid siit vahelt vä? Seal oli kivi. Päkkidega ei saa. Käisime siis seal pilve peal ära ja... nagu nägite, mina sain mõned pilve tükikesed endale ja Mari sai õnnetu kombe surma. Aga ootasin osad asjad, aga osalid alles ka. No jah, täpselt. Ja usun, et see ongi nüüd siis teise osa lõppe. Et jääge kindlasti ootama kolmandat osa, visake like, visake subscribe, kui te seda pole teinud, kommenteerige ja näeme järgmine kord. Bye!